lani kalang mi bai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte e, wenyi n-gun atsam jaw na, ahkaw ahkang yu ai majaw, shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re, tsam ya ai shara hpe ma chyeju dum ai hku re. Rai yang, anhte shata man hkawm hta e, shawng na bat hta ma kalang mi e hkaw sai hku re, ngu ya, shadum na bat hta mung, Karai Kasang a mungga hte bai hpan tsun lu na, ahkaw ahkang yu ai re, ngu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Rai yang, anhte ndai shata man lahkawng hta gaw, sape majing tai lam hte seng nna, anhte ni i sara ni a mungga kaw na ma anhte lang hte lang, anhte ni hkam la lu sa na re ngu, dai hpe sha e, nji mahta de re, dai ni na mungga ga, mungga hpe e, hpan tsun lu na re, anhte ni rau sha jawm n-gun la ga. Anhte ni sape majing tai lu na matu i, sape majing ngu ai gaw, hpa baw re i, Madu Yesu Hkristu hpang hkan ai i, Hkristu zawn rai nna, asak hkrung hkawm sa ai ni anhte rai nga ga ai i. Rai yang, Hkristu zawn rai nna e asak hkrung hkawm sa ai, Hkristu hpang hkan ai hkying ten hta e dai ni, anhte ni Hkristu a sakse hkum ni mung tai nga ra ga ai re. Dai re majaw, dai ni na mungga ga baw hpe e, Hkristu a sakse hkum ngu nna mungga ga baw hpe e jaw da ai re. Shawng nnan e, Jinghpaw hpe hti na re. Langai Yawhan laika daw 5, kaji 10 hpe hti na. Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai wa hta e, ndai sakse ga arawng nga ai. Karai Kasang hpe n kamsham ai wa chyawm gaw, shi hpe masu ai wa shadu wu ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw shi a Kasha a lam sakse hkam ya ai sakse ga hpe shi n kam lu ai. Matut nna e, Marku daw 10 kaji 45 hpe hti na re. Kaning rai nme law, dai Masha Kasha wa pyi shangun ma hpe yam sha na nga nna du sa ai n rai, shangun ma a amu hpe galaw daw ya na hte, masha law law a matu mara, shi asak hpe bawng malai jabu shatai ya na nga nna du sa ai, ngu nna tsun wu ai. Ndai Chyum daw kaw na e, dai ni na Karai Kasang a mungga hte e, anhte rau sha jawm n-gun la sa wa ga e. Anhte ni sakse ngu ai shaloi e, dai ni anhte a makau grup yin hta e, anhte ni sakse tai ai, sakse galaw ai ngu lam hpe ma anhte ni mu ga nga ga ai, ga shadawn tsun ga nga yang gaw, anhte hkungran poi ni hta e sakse tai ai i, num nnan la nnan ni a sakse hku na anhte ni tai ya ai, galaw ai lam ni hpe ma anhte ni mu nga ga ai, hta sha n-ga, ndai htaga yung ga e, magam bungli ni galaw sa wa ahkying ten hta rai timung, e, anhte magam bungli ni hpe e dawdan sa wa ahkying ten hta e, sakse hku nna ma anhte ni galaw chye nga ga ai re. Hta sha n-ga, tara rum ni hkan e ma anhte ni sakse tai lam gaw grai ahkyak ai e, gade wa mi, ndai wa gaw grai n hkru ai wa re, ndai wa gaw grai n kaja wa re, htawng e, hta jahkrat kau mu, ndai wa hpe rim kau mu nga ai timung e, anhte ni majoi n mai galaw nga ga ai e, ndai hpe e, sakse e, ndai wa e, gara kaw e, gara hku galaw shut ai e, kaning re ai wa re ngu ai hpe e, sakse nga yang htu sha, ndai magam bungli e, dai wa hpe e htawng ai jahkrat ai hku re. Dai re majaw, dai ni anhte a makau grup yin hta mung e, sakse ngu ai gaw, anhte hta e ra ahkyak nga ai e, anhte ni ga ahkyak ga gu na e, jai lang nga ai lam hpe e, dai ni anhte a makau grup yin hta mung, anhte ni mu mada lu nga ga ai. Rai yang, dai ni anhte ni gaw e, Madu Yesu Hkristu hpang e hkan nna e sape majing tai let asak hkrung hkawm sa wa ahkying ten hta rai timung, e, dai ni anhte gaw e, Hkristu a sakse hkam ai ni, e, Hkristu gaw kaning re ai wa re, Hkristu gaw e, anhte a matu e, hpa baw hpe galaw ya wa re, e, anhte a matu kaning re ai wa re, ngu ai hpe e, sakse hkam ya lu ai ni, e, dai ni makau grup yin hta sha pyi naw e, ndai zawn rai, sakse ngu ai dai ni anhte shinggyim masha, wuhpung wuhpawng hta pyi naw sakse hkam ai hpe e, anhte ni e, ahkyak ai hku na jai lang ai lam hpe mu mada lu nga ga ai rai yang gaw, dai ni anhte a Hkristan asak hkrung hkawm sa lam hta e, Hkristu a matu e sakse hkam na matu gaw, grai nna e ahkyak nga ga ai, ngu ai lam hpe e, mu lu ai hku re. Matut nna e, anhte a Karai Kasang a hpan da ai ndai mungkan hpe yu dat ai shaloi mung, i Karai Kasang a ta maga ni grai tsawm htawk ai lam hpe mu lu ai i, bunglam karaw hpashi hka wang panglai i, anhte ni n du ga rai timung, anhte a ndai sumla ni hku nna Facebook ni hta rai timung, grai tsawm htawk ai Karai Kasang a ndai hpan tawn da ai i, ta maga ni hpe yu ai shaloi i, shi shara hte shara tsawm htawk nga ga ai, ndai lam mahkra i, u num ji ni, u num ji num joi ni ngoi ai nsen ni sakse hkam nga ga ai, i, dai ni Karai Kasang a e sakse hpe e hkam nga ai lam hpe mu lu ga ai re. Rai yang dai ni Karai Kasang hpan tawn da ai, Karai Kasang a hkrang bung sumla rai nga ai, asak wenyi rawng ai ni anhte shinggyim masha ni gaw, Karai Kasang a sakse hku ni, Hkristu a sakse hku ni, dai ni anhte ni tai nga na matu gaw ahkyak nga ga ai re. Hkristu du sa wa ai lam hpe e yu ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu anhte a matu nni nkri hkam let e du sa wa gaw, anhte hpe, anhte zawn rai yubak lu ai shinggyim masha ni hpe e, yubak kaw na hkye moi hkrang shaw la na matu du sa wa ai, nni nkri hkam let e du sa wa lam hpe e mu lu nga ga ai. Marku laika daw kaba 10 kaji 45 hpe bai hti na re. Kaning rai nme law, Karai Kasha Kasha wa pyi shangun ma hpe yam sha na nga nna du sa ai n rai, shangun ma a amu hpe galaw daw ya na hte, masha law law a matu mara, shi asak hpe gawng malai jahpu shatai ya na nga nna du sa ai, ngu nna tsun mu ai. Ndai dum daw hpe e yu dat ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu du sa wa lam hpe e mu ya ai. Madu Yesu Hkristu du sa wa gaw, shangun ma hpe e yam sha na matu du sa n re nga nna e ndai dum daw hta mu lu ga ai re. Shi nan shangun ma tai nna e, masha wa hpe e daw jau na matu, masha law law a matu mara, shi asak hpe e gawng malai jahpu shatai let e, anhte ni hpe e hkye moi hkrang shaw la na matu, shangun ma tai let du sa wa ai re nga lam hpe e, ndai dum daw hta mu lu ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw, anhte hpe e lama ma shangun dat yang, n kam ai mi pyi naw galaw mayu ai magam bungli hpe pyi naw anhte ni gaw n kam galaw hku rai nga, kadai mung madu tai mayu ai, kadai mung woi galaw ai ningbaw ni hku na anhte ni gaw byin mayu ai, shangun ma kadai naw n kam tai ai, tinang hpe sa shangun dat yang myit hta e grai n kam ai. Tinang she e masha wa hpe e shangun dat yang she myit hta saw nga ai, myit hta e ai nga hku na hkam sha ai, anhte ni rai nga ga ai. Rai timung, ndai dum daw hpe yu dat ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu du sa wa ai gaw, shi nan shangun ma tai let e, shangun ma hpe e yam sha na matu du sa wa n rai nga ai, nga lam hpe mu lu ai. Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a Kasha re i, hkawhkam re, mungkan ga hpe e hkawhkam amying hku nna e up hkang na matu shi mai up hkang ai, shi hta e ahkaw ahkang law law lu ai. Rai timung, dai ahkaw ahkang mahkra hpe shagawm kau let e i, anhte shinggyim hkumhkrang jagaw let e, anhte shinggyim masha ni machyi hkam sha i, anhte shinggyim masha hta e hkam sha ai lam mahkra hpe shi sa hkam sha let e, daw jau ai lam hta e, ap nawng daw jau ai wa sai lam hpe e, ndai dum daw hta e mu lu nga ga ai. Ndai kaw na dai ni anhte ni hpa baw a lam hpe e sharin hkam la mai nga ga ta nga yang, dai ni anhte shada da e karum shingtau ra nga ga ai. Langai hte langai daw jau hkat ai lam ni, anhte hta e kaji kadun nga ai, anhte hta e matsan mayan yak hkak jang jau hkrum nga ai, tsin-yam hkrum nga ai ni hpe e, anhte ni gaw karum shingtau ra ai, anhte ni daw jau ra ai, shanhte hpe anhte ni makawp maga la ra nga ga ai. Yesu Hkristu shi nan pyi naw i, shangun ma zawn rai nna e, dai ni mungkan ga de du sa wa ai, dai ni anhte nang ngai shada da e karum shingtau hkat ai lam ni, anhte hta grau nna e yak hkak hpring dut hkrum nga ai ni hpe anhte ni gaw e, tinang dam di ai daram e karum hkat nga na matu gaw, mai kaja nga lam hpe e, ndai dum daw hta mu lu ai hku re. Sakse hkam ai ngu shaloi e, dai ni anhte hpan lahkawng hku na mu mada lu ai. Tinang a ndai sa hkrung hkawm sa lam hku nna e, agup n-gup ga hku na n tsun ai rai timung, sa hkrung hkawm sa lam hpe e yu nna e, sakse hkam nga ai ni mung law law nga ga ai re. Nkau mi gaw n-gup ga hku na e, n-gup hku nna e, sharin achyin ai. Rai timung, n-gup ga hku na sha mai kaja lam hpe e tsun dan ai, sharin achyin ai rai timung, tatut hta e sa hkrung hkawm sa lam hta gaw, nhtan shai let e Karai Kasang hte e nhtan shai ai hku na sa hkrung hkawm sa ai, sakse hkam ai ni mung law law rai nga ga ai. Dai ni anhte hkum ngawng mu i, tinang a ndai sakse hkam ai ngu ai gaw, ndai tinang a kraw kata hta e nga ai daw hpe shinggan hta e htawng madun ai lam rai nga i, kaning re wa re i, ndai wa gaw kaning re wa rai nga ga ai i, nye a sa hkrung hkawm sa lam hta e, Yesu Hkristu gaw kaning re ai sakse hpe e htawng madun nga ai ngu lam hpe e sakse hkam ai lam rai nga ga ai. Rai yang, ndai, dai ni anhte shinggyim masha gaw i, ndai hku na e, hpan lahkawng sakse hkam chye nga ga ai, i, maga mi hta e, anhte a arawn asam i, nga sa hku na, sakse hkam ai lam ni nga ai zawn i, ndai n-gup aga hku na tsun ai hte e sakse hkam ai i, ngai gara hku na yak hkak jam jau wa ai, ning re ai i, tinang a mahkrum majup kaw na sakse hkam ai lam ni, n-gup ga hku na tsun sharin ai lam ni hte e sakse hkam ai lam ni mung nga ga ai re i, rai yang i, Madu Yesu Hkristu a lam hpe bai lu dat ai shaloi gaw, Yesu Hkristu gaw i, mahkra hpe e i, shi a i, ndai sak hkrung hkawm sa lam hte e, shi a sharin achyin ai lam mahkra e, hte e sakse hkam wa lam hpe e mu lu ai re i. Langai Yawhan laika, Langai Yawhan laika, daw kaba 5, kaji 6 hte 8 hpe hti na re. Dai wa gaw hka hte mung, asai hte mung sa du nna, Yesu Hkristu ngu ai nan rai nga ai. Hka hta sha n rai, hka hta e rai timung, asai hta e rai timung, shi sa du nga ai. Dai Wenyi gaw tengman ai npawt rai nga ai majaw, dai Wenyi nan sakse hkam nga ai. Kaning rai nme law, masum hte ngu ai gaw, wenyi mung, ahka mung, asai mung, sakse hkam ya ma ai rai nna, dai masum hte gaw langai sha rai nga ai. Ndai chyum daw hpe e yu dat ai shaloi gaw, i, Madu Yesu Hkristu shi nan sakse hkum tai nna e sakse hkam ai wa sai lam hpe e ndai kaw mu lu ai. Rai yang, Madu Yesu Hkristu gaw i, hka hta e mung i, asai hta e mung, wenyi hta e mung, sakse hkam ai lam hpe e mu mada lu ai. I, hka hta ngu ai wa, anhte hkalup hkam ai lam hpe e tsun ai re. I, asai ngu ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu, anhte a matu wudang ntsa hta e sai hkaw let e, i, anhte a matu nni nkri hkam let e, sakse hkam madun mat wa sai lam hpe e mu lu nga ga ai. Wenyi hta e, dai ni anhte ni, i, asak wenyi hpe e hkam la lu nna e, anhte ni tengman ai, chyoi pra san seng ai lam hta e du wa lu na matu, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw e, anhte a ntsa hta e sakse hkam ai lam, shi nan sakse hkum ndai lam hpe e mu lu nga ga ai. Ndai lam mahkra, Madu Yesu Hkristu sakse hkum tai nna sakse madun mat wa lam gaw, i, Kawa a ga hpe e, i, hkan nang hkan sa hte madat mara nna e, shi myit ra ai hku n re ai sha e, Karai Kasang a ga hpe e madat mara let e, i, Karai Kasang a kasha rai nga ai, i, Hkristu rai nga ai, ngu ai lam hpe e, dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e, kasi ni e madun, sakse madun mat wa ai lam hpe e mu lu nga ga ai. I, dai rai majaw, dai ni ndai chyum daw hta e, Madu Yesu Hkristu gaw, i, chyoi pra ai, chyoi pra san seng ai, tengman ai, dinghpring ai wa re, ngu ai lam hpe e mu lu nga ga ai. I, dai rai majaw, dai ni anhte shinggyim masha ni a sak hkrung hkawm sa lam, i, Karai Kasang hpe e kamsham ai Hkristan ni a sak hkrung hkawm sa lam hta gaw, Yesu Hkristu zawn rai nna e, chyoi pra san seng ra nga ga ai, tengman dinghpring ai hte e asak hkrung hkawm sa ra nga ga ai, ngu ai lam hpe e, ndai chyum daw hta e mu lu nga ga ai. Matut nna e, Kasa laika, daw kaba 13, kaji 22 hpe bai hti na re. Dai wa hpe jahkrat kau nhtawm, Dawi hpe shanhte a hkawhkam tai na sharawt ya wu ai. Dai wa a lam shi nan sakse hkam ai gaw, nye a myit hte tup ai Yese a kasha Dawi hpe ngai mu se ai. Dai wa gaw ngai ra ai hku yawng shadik ya na ra ai, nga ai. Ndai chyum daw hta e yu ai shaloi gaw, ya, hpa baw lam hpe mu lu a ta nga yang e, Karai Kasang shi nan sakse hkam ai lam hpe e mu lu nga ga ai. Karai Kasang gaw i, ndai hkawhkam Shawlu hpe e hkawhkam aya tam ngut ai hpang e, shi na ndai hta ndai e, shi na aten adaw ngut ai hpang gaw i, ndai Dawi hpe e, Yese a kasha Dawi hpe e hkawhkam aya tang ya na matu i, Karai Kasang a myit kraw lawang hta e myit du myit shagai masha langai mi re ai lam i, ndai gaw e sakse hkam ya lam hpe e mu mada lu nga ga ai re. Rai yang, ndai gaw e Karai Kasang gaw hpa majaw Dawi hkawhkam hpe e ndai zawn ai na e, shi a myit du myit shagai e ra tsaw awng shawng ai masha langai re ai lam hpe e hpa majaw sakse hkam a ta nga yang e, Dawi a sak hkrung hkawm sa lam hpe e anhte ni yu dat ai shaloi gaw e, ndai, shi gaw kaji ten hta e, i, ndai zawn ai na e, sagu rem ai, i, nam mali nam la hta e matsan mayan rai nna e, shi hkawhkam ndai ahkying aten hta e ndai zawn rai nna e, shi dai shi a sakhkrung makam masa lam hpe mu mada lu ai. Hkawhkam grai ndai laman hta mung shi hta e nni nkri hkrum ai, jam jau jam hkawm ni shi hkrum katup ai, pyaw ai ahkying ten nga ai, n pyaw ai ahkying ten nga ai, pyaw ai ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang hpe malap ai. Pyaw ai ten hta rai timung, n pyaw ai ahkying ten hta rai timung, Karai Kasang hpe e shi galoi mung n malap ai sha, Karai Kasang hta e manoi manat let e, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let e, galoi mung Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai wa re ai lam hpe e, anhte ni mu da lu nga ga ai re. Dai re majaw e, Karai Kasang gaw Dawi hpe e, ndai wa gaw e, nye a myit du myit dik ai masha re ai lam hpe e, Karai Kasang shi nan sakse hkam ai lam hpe e, mu lu nga ga ai. Dai ni anhte, nang ngai anhte yawng mung e, Dawi zawn rai nna e, Karai Kasang e sakse hkam hkrum ai e, o, ndai wa gaw e, nye a sakse hkum rai nga ga ai, ndai wa gaw e, kaning re ai wa re i, nye a matu e shi kaning re ai daw jau ai, kaning rai nna e, shi shagu shaja ai, ngu ai, sakse hkam lu ai ni, anhte ni, dai na matu i, ndai Chyum daw kaw na anhte ni sharin hkam la mai nga ga ai re. Matut nna e, Kasa laika daw kaba 16, Kasa laika daw kaba 16 kaji 16 kaw na 40, ndai Chyum daw hpe e anhte ni yu dat ai shaloi gaw, kasa Pawlu hte Sila a lam hpe anhte ni mu lu ai. Dai ni mying a ahkying aten hta e, kasa Pawlu hte Sila gaw e, ndai shara mi hta e akyu hpyi na matu sa wa ahkying aten hta, nat shung ai num e, langai mi gaw e, shan hkawng hpe e, dingbai dingla jaw ai, amyu myu e, dai gaw e, jet hkre ai lam hpe e, galaw ai lam hpe mu lu ai. Dai shaloi e, kasa Pawlu gaw, ndai nat shung ai num wa hta jum bawng ai nat hpe e shi gawt e, la kau ya ai, Yesu Hkristu a mying ningsang hta e, ndai nat hpe e shapraw kau ai e, ndai Chyum daw hta e, Yesu Hkristu a mying ningsang hte ngai nang hpe tsun de ai, shi kaw na pru mat u, ngu nna chyaru wu yang, dai ahkying hta nan shi pru mat wa ai. Ndai gaw, dai num hta e kap nga ai nat hpe e, shapraw kau ya ai. Dai num gaw e shi nat shung nna e, ndai gara hku na e, shawng lam hta e byin na mabyin ni hpe e tau hkrau nna shi mu mada ya let e, dai hte e, ja gumhpraw ngu ga le, shi a matu ja gumhpraw hpe e, chyam ya ai wa rai nga ga ai. Rai yang, kasa Pawlu gaw ndai num hta e kap nga ai nat hpe e, shi e shale kau ya shaloi gaw e, shi ndai hpa shawng lam hta byin na e, tsun nga ma, bidin hku na e, chye yu ai hku rai nga rai timung e, ndai nat hpe e shapraw kau shaloi gaw, shi hpa n mai mu mat ai e. Dai re majaw, shi madu hpe ma shi hpa n lu tam jaw ya sai e, gumhpraw ni hpa n lu tam jaw ya sai. Dai re majaw e, shi a madu gaw e, ndai num hta e nat n kam mat ai, nat n nga mat ai shaloi gaw, hpa e shi hpe ma hpa n lu dum ya sai re majaw, ndai madu gaw grai pawt ai e, shi a madu grai pawt ai re majaw e, kasa Pawlu hte e, Sila hpe e, ndai Roma hpyen ni a lata kaw e rim kau shangun ai. Dai shaloi Roma hpyen ni gaw e, mi kaw na pyi n du taw nga ai, ndai yan hpawng hpe e, Karai Kasang a mungga ni hpe htawn tsun ai re majaw, shanhte hte e, nhtan shai ai magam bungli hpe galaw ai, n kaja ai tara ni hpe e htawn tsun ai, nga nna e, grai n du n taw ai re majaw e, shan ndai kasa Pawlu hte Sila hpe e adup zingri ai, laja lana adup zingri let e, htawng kata hta e sharin da lam hpe e, Chyum daw hta e mu lu ga ai re. Daw kaji 23 hta e, shing rai, shan hpe law law lang kayat nhtawm, htawng hta rawng da mu ai, rai nna, shan hpe ashim sha sin da na lam, htawng agyi wa hpe hkang dat mu ai, htawng agyi wa mung shi shing nga hkang dat ai ga majaw, shan hpe htawng na kata gawk hta jashawn nna, share hte sharin tawn mu ai, adup zingri, laja lana adup zingri let e htawng kata hta e sharin da nga ai. Dai shaloi e, shan hkawng gaw hpa baw galaw ta nga shaloi e, daw kaji 25 hta e, rai timung, yup tung hpaw e Pawlu yan Sila gaw akyu hpyi ai hte Karai Kasang hpe mahkawn ngwi nga ma ai, rai nna, bawng dung ai ni shan a ga madat nga ma ai. Dai shaloi e, kasa Pawlu hte e ndai Sila gaw, i shan hkawng hpe e laja lana adup zingri tawn da sai i, grai machyi hkam sha na re i htawng kata hta. Rai timung, yup tung hta e shan hkawng hpa baw galaw a ta nga yang e, Karai Kasang hpe e akyu hpyi nga ma ai, da, Karai Kasang hpe akyu hpyi let e, shakawn kungdawn let e mahkawn mangwi ai lam hpe e galaw nga ma ai da i, dai hta e, dai makau grup yin hta e bawng dum hkrum ai ni mung rau sha i, dai hku na e shakawn shagrau ai lam hpe e mu mada lu ai. Dai shaloi e, hpa baw byin wa i nga yang, daw kaji 26 hta e, shaloi nlang nawn kaba a kajawng sha nawn wa nna, htawng nta npawt ni awam wa ai hte, chyinghka mahkra ahkring sha hta hpaw malang mat shajang nna, yawng hte a hkang hkyi hkyang ni malaw mat wa ai, dai ten hta e. Ndai zawn e na e, Karai Kasang hpe akyu hpyi let e shakawn shagrau ai hkying ten hta e, ndai htawng chyinghka ni mahkra e hpaw malang mat ai, da i, dai shaloi e, htawng agyi wa i gaw dum shi yup taw she n rai i, yup ai kaw na e hprang wa hkying ten hta e shi kajawng mat ai i, htawng chyinghka ni yawng hpaw malang mat ai shaloi e, shi hta e ndai htawng chyinghka zaw si gaw shi lang ai re ai majaw, shi hta e, shi baw hta e yawng i mara wa na rai sai ai re ai majaw, i shi hkum shi i sat si na hkyen ai, dai shaloi e i, ndai makau hta e kasa Pawlu hte e Sila i hte e, dai gaw e bawng dung ai i, htawng hta e sharin da ai ni makau kaw e nga nna e, shi hpe e, shi asak hpe n hkra na matu, anhte ni gara de ma n hprawng nga ga ai, anhte ni ndai shara kaw sha nga nga ga ai, na a hkum hpe e nang i dai hku na hkum sing li, asak hpe e hkum dai hku na e hkum galaw nga ai, na e dai hku na kasa Pawlu tsun ai shaloi e, htawng agyi wa gaw kalang hta e shi a myit gaw lawang hta e galai sha ya i, Madu Yesu Hkristu hpe e shi i, kaja wa nan e hkap la kamsham ai i, tatut hta e sakse hpe e mu madu, mu lu ai hkying ten hta e, mi gaw shi gaw Karai Kasang hpe n kamsham ai i, amyu re rai timung i, Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai i, lam hpe e shi hkam la lu ai. Shi sha n re i, dai shana nan kasa Pawlu hte e, Sila hpe e, shi a dum nta hte e, woi wa nna e, shi gaw i ndai Karai Kasang a mungga i, kasa Pawlu hte e, Sila yan a i, Karai Kasang a mungga hpe e na la hkam la nna, dum nta masha mahkra gaw i galai shai wa ai, Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai i, hkye hkrang la lam hpe e hkrum lu ai lam hpe e mu mada lu nga ga ai re i. Ndai chyum daw hpe e yu dat ai shaloi gaw i, kalang lang anhte a makau grup yin hta i, mai kaja hku na sak hkrung hkawm sa ai hkying ten hta rai timung i, anhte hta hpe e zingri zingrat da i, amyu myu i, anhte hta e, anhte hpe hkra machyi wa lam ni, anhte hta e law law hkrum htup wa na re, rai timung i, ndai hta e Karai Kasang hpe anhte ni e akyu hpyi let e shakawn kungdawn nga na matu gaw ahkyak nga ga ai, ngu ai lam hpe mu lu ai. Akyu hpyi ai hta e Karai Kasang hta manoi manat nga na i, akyu hpyi ai hte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga na matu gaw ahkyak kaba rai nga ga ai. Ndai lam ni gaw i, dai ni anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e anhte hpe shalawt ya lu ai i, htawng kata kaw na shalawt ya lu ai chyeju hpe e jaw ya zawn i, n kam n sham ai ni a sak hkrung hkawm sa lam hpe rai timung, galai shai kau shangun ai i, Karai Kasang a i, ndai anhte a ntsa hta e Karai Kasang a sakse hpe anhte mu mada lu nga ga ai re i, dai ni anhte a mungkan hta e amyu myu i, yak hkak jam jau ai tsin-yam tsindam ni law law hkrum htup nga ga ai i, amyu myu dai ni gaw mungkan hta e majan ni law law hkrum hkra nga ga ai, amyu myu tsin-yam ni, machyi makaw tsin-yam ni, tinang a dinghku lam hta rai timung i, amyu myu i, dai zawn e na e, yak hkak ai lam ni law law hkrum htup nga na re, kaning re ai lam ni hkrum htup nga ai rai timung, nambat langai, Karai Kasang hta e manoi lat e, Karai Kasang hta akyu hpyi nna, shi hpe e shakawn kungdawn let sak hkrung hkawm sa lam gaw i, anhte a mayat manghkang mahkra hpe e shalawt ya lu ai i, anhte hpe e hkye hkrang la lam hte e, anhte hpe e woi sa ya lu ai chyeju lam ni hpe e, dai ni mu mada lu nga ga ai. Matut na mung i, nye a sak hkrung hkawm sa lam hpe mung i, ngai sakse hkam mayu ai i, anau ni gaw marai n kru re i, anau ni gaw kanu wa n nga sai i, grai na e yak hkak jam jau ai, grai nna e, ndai matsan ai kun htingbu kaw na re i, rai yang, dai ni ndai shara hta e du wa lu na matu gaw i, shinggyim masha a myit hku nna myit dat yang gaw i, shinggyim masha a atsam hku nna myit dat ai shaloi gaw i, n mai byin ai lam ni rai nga ga ai i, dai re majaw, lai wa sai ten hta i, ngai na sak hkrung hkawm sa lam hta mung i, n mai byin ai hpe tinang gaw n myit mada ai i, rai majaw, ndai shara hta e du wa lu na ngu hpe ma, shingnan ma n nga ai, myit tawn da ai mang ni hpa n nga ai rai nga i, tinang n mai byin ai i, gara hku na mai byin na i, dai ni ndai America mungdan de e du wa lu na matu gaw i, ja gumhpraw ni law law ra ai i, gaw, nkau mi tinang dum nta ni hpe kau tawn da ai, yi sun hkauna ni hpe dut kau tawn da nna e, anhte ni e, ndai zawn rai na ai wa e. Dai ni anhte ni a gun dinghku hta e, dut na, dut maja, kanang na e, yi sun hkauna kanang na, dai ni galaw dai ni sha rai nna e, rai nna e, rai nna e, matsan ai gun dinghku kata kaw na e, rai nga ga ai re. Dai re majaw e, ndai zawn rai shara hta e, du wa lu na matu ma, n myit maja ai. Rai timung, Karai Kasang gaw e, dai ni anhte ni n myit maja tawn da ai, n mai byin tawn da ai lam hpe e, mai byin ai e, lam hpe e, jaw ya lu ai Karai Kasang re, ngu ai lam hpe e, sakse hkam lu nga ga ai re. Dai rai majaw e, ndai ninglung ningtau wa rai nga e, shi a myit masin kawlawm hta e, ngai hpe shaga wa lu na matu e, Karai Kasang gaw shi hpe e, dai gaw e, lajang dat ya hte e, shi hku nna e, shaga la e, shi hpe mung chyeju dum ai e, grau nna gaw Karai Kasang hpe e, chyeju dum ai e, mahkra gaw Karai Kasang a lajang ai lam hta e, ndai zawn rai nna e, du wa ai lam rai nga ga ai. Rai yang, kalang lang gaw shinggyim masha re ai majaw e, n pyaw n mawn ai lam ni, yak hkak ai lam ni hpe myit dat ai shaloi gaw e, myit hta e, rai nna e, myit hta e, amyu na e, n pyaw lam ni dinghku hkra wa ai hkying hta e, maga mi hta e, aw, Karai Kasang a chyeju ni gaw e, nye a ntsa hta e, n daram tim kaba nga ai e, dai hku na myit dat yang gaw, n jai yak hkak ai e, n pyaw ai lam ni gaw atsam ahpa rai mat ai lam hpe e, mu lu ai e. Rai majaw, Karai Kasang gaw n mai byin ai hpe e, shabyin ya lu Karai Kasang re e, laban langai Karai Kasang hta sha anhte ni e, munai munat let e, akyu hpyi let e, sak hkrung hkawm sa shaloi gaw, anhte ni n mai byin na lam ngu ai hpa n nga ga ai re e, kalang lang anhte shinggyim masha ni gaw e, aw, ngai gaw hpa e, n byin ai, ngai gaw hpa n chye ai, ngai hta e ra rawng ai lam law law nga ai, ngu na, tinang a myit hta e, myit kaji ai, myit hta e gawng run ai lam ni law law e, tinang hkum tinang e, gara hku nga ai, n-gun n law lam ni nga na re. Rai timung e, Karai Kasang hta e n-gun la let sak hkrung hkawm sa lam gaw e, dai n-gun n law ai lam mahkra hpe e, Karai Kasang n-gun jaw ya lam re e, anhte ni hta n mai byin ai lam mahkra hpe Karai Kasang shabyin ya lu ai lam re, ngu nna e, nye a sak hkrung hkawm sa lam hta e hkam la lu ai e, chyeju ni hpe rai timung e, sakse hkam lu ai lam rai nga ga ai. Rai jang, matut nna e, Petru laika hpe e hti na re, 1 Petru. 1 Petru laika, daw ba 4, kaji 7 kaw na 11 hpe hti na re. Arai yawng mayawng htum mat na aten ni makam wa ra ai. Dai re ai majaw, nanhte myit su rai nga nna akyu hpyi na matu htau li htau la rai nga mu i. Dai ni na a chyum aten gaw, da i, arai yawng mayawng mung gaw, dai ni mung, dai ni na mungkan hpe e tsun na i, mungkan hta e nga ai arai yawng mayawng gaw, da htum mat na aten ni makam wa ra ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte ni myit su ai hte akyu hpyi nna htau li htau la rai nga na lam hpe e, tsun nga re i, ndai gaw i, anhte ni galoi mung akyu hpyi let e, sak hkrung hkawm sa na lam i, kadai a matu anhte ni akyu hpyi mai nga ga ta i, dai ni anhte a makau grup yin hta e byin taw nga ai shingra tara lam ni i, gara hku na dinghku hkra taw nga ai i, ndai lam mahkra i, mai kaja wa lu na matu i, yak hkak tingtut nga ai lam mahkra kaw na lawt pawt wa lu na matu i, n ngwi n pyaw ai lam mahkra kaw na lawt pawt wa lu na matu gaw i, dai ni anhte ni akyu hpyi let e, sak hkrung hkawm sa let e nga ra ai nga lam hpe e, mu mada lu nga ga ai. Kaji 8 hta e, mahkra hta n-ga, nanhte shada da tsawra ai myit kyit rawng nga mu, kaning rai nme law, tsawra ai myit gaw yubak mara law law hpe magap da lu ai. Dai ni anhte mungkan hta e tsawra myit ni yawng mara hkap masai i, rai timung, Chyum laika hta e anhte langai hte langai shada da tsawra hkat nga na lam hpe e, tsun tawn da nga ga ai. Kaji 9 hta e, aput apai n nga ai sha, nanhte shada da manam daw ai lam a daw nga mu i. Langai hte langai chyeju kumhpa lu la ai hte maren, Karai Kasang a chyeju amyu myu hpe hka da ai kaja wa jau ai zawn, nanhte shada da dai hpe jau hkat nga mu. Yesu Hkristu a marang e lam shagu hta e Karai Kasang gaw shagrau shatsaw ai hkrum wa u ga, marai langai ngai ga tsun nga a yang, Karai Kasang a mungga hte maren tsun nga u ga, langai ngai galaw daw nga a yang gaw, Karai Kasang jaw da ai n-gun lagaw hte maren galaw jaw nga u ga. Yesu Hkristu nan hpung shingkang hte n-gawn tau wa hpung shingkang htani htana prat dingsa e nga nga ai law, i, dai ni anhte kamsham ai Hkristan sak hkrung hkawm sa gang ngu ai gaw, i, Madu Yesu Hkristu hta e kamhpa manoi manat nga na, i, Hkristu zawn rai nna e shangun ma ai ni, i, anhte ni shi hpang hkan ai shaloi e ndai zawn e na e sak hkrung hkawm sa ra nga ga ai. Hkristu a, i, sape ni chyai let e, Hkristu a sakse hte e hkam lu ai, Hkristu a sakse hkum ni tai ra nga ga ai. Dai ni na ahkying aten ladaw gaw, i, anhte ni aten ni ma wa magam sai re, i, langai hte langai, i, karum shingtau hkat ai lam hte e, tsawra myit hpe e madun let e, i, Karai Kasang kaw na chyeju hpe, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu ai hpe e, Karai Kasang a matu, i, anhte ni gaw, i, shi hpe e sak jaw ap nawng daw jau ai magam bungli ni hpe galaw let, i, Hkristu a sakse hkum ni anhte ni tai nga ga, ngu nna e, dai ni na mungga hte e ndai ram mi, Karai Kasang a mungga hte e atsam jaw ai hku re, yawng a ntsa e Karai Kasang shaman ya u ga, Karai.